Dans le tréfonds de l'abîme. Dans le tréfonds de l'abîme, ta grâce m'a suivi car à tes yeux j'étais une perle merveilleuse et précieuse. Ton amour m'inonda d'une joie parfaite comme tu le promis à nous qui te choisîmes. Ta gloire me fit briller comme une perle assez spéciale et rare devant scintiller dans la nuit silencieuse. Tu fis de moi cet astre lumineux parmi tant d'autres environnés de tes ondes. Comme tu le fus, toi-même suivi à ta naissance par les mages. Tu dérangeas le système de celui qui se rébella contre toi pour contrôler le monde. J'ai décidé de te recevoir, te suivre et te servir. Tu me donnas ensuite de bénéficier des arts de l'esprit comme un gage. Dans le tréfonds de l'abîme, j'ai ouï ta voix. Et dans cette nuit ténébreuse, lugubre et paisible, tu résolus de m'envoyer dans ton champ de bataille. Tu me guidas en me faisant marcher dans le sillon de tes voies. Tu me tins par la main quand je fus encore aveugle et faible comme la paille. Dans le tréfonds de l'abîme, ton amour me localisa. Dans le tréfonds de l'abîme, ta grâce me suivit. Dans le tréfonds de l'abîme, ta promesse, tu la réalisas. Dans le tréfonds de l'abîme, j'entendis ta voix et je te vis. Le monde me proposa des désirs et une joie limitée et imparfaite. Tu fis tomber les écailles de mes yeux pour que je puisse contempler ta gloire, sublime bonté. Abandonné et rejeté, tu me recueillis dans tes bras, me donnant ton amour et ta joie parfaite. J'ai connu ta vérité qui me rendit enfin la liberté. Ô ressuscité du troisième jour, tu es celui qui honore les vrais adorateurs, car tu es le seul et vrai créateur. La nature t'adore lorsque se lève le beau jour. Tu es la grâce qui mérite l'honneur. Quel bonheur de t'appartenir. Le tombeau n'a pas pu te contenir. Ceux qui te reçoivent un éternel bonheur. Ô Dieu sublime, amour ineffable, Dieu parfait, tu as existé avant la fondation du monde. Ta grâce neutralise le péché et surabonde. Tu t'es humilié pour ceux que toi-même tu as fait. Tu es l'arche de la nouvelle alliance, l'échelle de Jacob. Tu éprouves et libères, et tu l'as fait avec Job. Tu étais le rocher de l'ancienne alliance. Jésus, c'est de toi que je parle. Jésus, c'est de toi qu'il s'agit. Dans ma détresse et mes combats, tu es celui qui agit. Jésus, c'est de toi que je parle. Tu fus le soleil levant qui apparut sur cet abîme lugubre pour faire éclater ta gloire en apportant cette lumière qui neutralisa le règne des ténèbres. Tu fus cet Adam vivifiant, l'antitype, mais tu nous présentas le type, l'Adam vivant qui succomba face au mensonge du serpent ancien. Tu fais naître une génération adamique, parmi laquelle tu devrais apparaître revêtu de cette même nature afin que le charnel puisse naître, vivre et comprendre le divin pour lui laisser la place qui lui est due. Tu as présenté un système accessible à tous, mais incompréhensible à ceux qui se rebellent et qui jusque-là ont un cœur de pierre au lieu de faire place à un cœur réceptif et acceptatif de la parole que tu as été et que tu es. C'est d'ailleurs pourquoi tu t'appelles Je suis, car tu vis et règnes éternellement. Tu es Jésus, car tu es le juste, éternel, suscité universellement pour le salut de l'humanité. Et Christ, car tu es le conducteur, l'héritier du royaume infiniment saint et triomphant. Tu es venu non pas pour abolir l'ancienne dispensation ou l'ancien système, mais pour y mettre de l'ordre et lui donner un sens nouveau. Tu existas avant la fondation du monde, annoncé par les prophètes, révélé à ton peuple. Tu fus l'agneau muet qu'on conduisit à la boucherie, pas pour être tondu, mais pour subir
toutes sortes de méchanceté comme un vulgaire bandit. Tu le fis, car devant accomplir le dessein d'un père que tu as été toi-même et que tu représentais parce qu'ayant pris une forme humaine te donnant un caractère hypostatique. Pourtant tu mourrais pour un peuple qui te faisait subir toutes sortes d'ignominies, un peuple qui te rejetait, ignorant que tu étais le divin incarné pour venir vivre au milieu des hommes et leur donner la conduite à suivre. Ton caractère tripartite te donnait d'opérer dans des dimensions de grandeur et nous enseigna une Christophanie et une théophanie parfaites. C'est pourquoi tu fus Melchisédek qui apparut à Abraham et aussi l'ange à Jacob, l'Israël physique et visible et à plusieurs autres sous plusieurs formes. Amour ineffable, sublime bonté, roi des rois, maître des temps et des circonstances, Dieu de gloire, El Shaddai, lion de la tribu de Juda. C'est toi Jésus. Le ciel et la terre t'appartiennent et tu n'as de compte à rendre à personne. Toute la création, tout l'univers et toute la nature te doivent la révérence. Tu mérites la crainte, l'élévation et l'adoration. C'est pourquoi, de bonne heure, les oiseaux chantent ta gloire. C'est pourquoi les vagues de la mer font du bruit pour te célébrer. Et lorsque souffle le vent, les feuillages des arbres t'acclament. Car tu es Dieu et cela reste indubitable et indéniable. Reçois toute l'honneur et la gloire, Jésus-Christ Dieu. Docteur, prophète, Christian Shaddai, Dieu vous bénisse. Shalom.